Амыр-менди, эргим ак-көк экранның көрүкчүлери! Бо хүн «Чон аразында кижи» деп дамчыдылгавыстың уламчы ажылын силерниң мурнуңарга, силерниң өмүнеңерге эгелээривис ол-дур. Бо хүн чалап алган аалчымны силерге мен таныштырып көрейн. Ол болза, чугаалап берейн, филология эртемниң доктору, тюркология эртем-өөредилге төвүнүң, Тываның күрүне университединиң даргазы аныяк, ылаңгыя аныяк эртемден. Ол кым дизе, шак бо мээң чанымда чалап алган аалчым болза Байлак Чаш-ооловна Ооржак мында аалдап чедип келгенге сагыш-сеткилим-биле, угаан-бодалым-биле өөрүп, амырап олур мен. Четтирдим чедип келгениңер дээш. Бир дугаарында бистиң мында, бистиң бо дамчыдылгавыста черле хоойлу-дүрүм бар. Бир дугаарында база айтырарывыс шак бо мындыг, чон эки билип алзын дээш. Бир дугаар айтырыым болза, ылаңгыя силерниң ажыл-агыйыңар болгаш силерниң бо филология дээр эртемни болза чамдык аныяк-өскеннер, чамдык улустар орта билбес, а филология дээрге дыл эртеми-даа болгай. Ындыг але. Чүгле дыл эртеми база эвес. Силер филология эртемниң доктору болгай силер. Каяа, кандыг эртем-шинчилел институдунга камгаланып алган силер? Оон ыңай эртем-угаан ажылдың удуртукчузу ат-сураглыг доктор Николаевна Широбокова, адын шын чугааладым бе? Наталья Николаевна Широбокова. Ийе, болгай, ийе. Ооң дугайында база бичии төөгү бээрин силерден күзеп артайн-дыр мен. Чүге дээрге силерниң дээди эртемиңерниң бир тускай солун, доктор наук дээрге ам тускай эртем болуп турар. Мында база ам тыва дылдың үндезин, тыва дылдың сөс-домаан канчаар шын бижиир, чүгле бижиир эвес, чугаа-домаа, угаан-бодал сайзыралы дугайында мээң тыва чонум, көрүкчүлеримге маңаа тайылбырлап бээрге, бээр чалап алган кижи мен Чаш-ооловнаны. Ынчангаш, Чаш-ооловна, тайылбырлап берип көрүңерем, кайы хоорайның дээди эртемин дооскан силер? Оон ыңай ол боттарыңарның бо эртем ажылыңарның каяа камгаланып алган силер? Дем ол адап турган ол улуг эртемден кижиниң дугайында биске бичии тайылбырлап берип көрүңерем. Филология дээрге ол дыл болгаштың литература талазы-биле эртем болур. Ол дээрге чүгле, бир эвес чүгле дыл талазы-биле эртем дээр болза, лингвистика болур. Ынчап кээрге ол лингвистикадан делгем эртем, чүгле дыл болгаштың, дыл эвес, ол литература талазы-биле шинчилелдер база чорудар. Ынчаарга мен бодум хуумда 91 чылда Кызыл-Мажалыктың бир дугаар школазын дооскаштың, Кызылдың башкы институдунга өөренип кирген мен. Тыва дыл болгаш литература мергежилинге 2 чыл өөренгештиң, Новосибирскиниң 1900, ой, 93 чылда, 1993 чылда Новосибирскиниң университединге ол үеде чаа ажыттынган турган Сибирьниң түрк дылдарының кафедразында, кафедразы ажыттынган. Аңаа болза түрк дылдарга шинчилел чорудар эртемденнер белеткээр ындыг ажылды эгелээн турган. Кафедраның эргелекчизи Майя Ивановна Черемисина, делегейде, Россияда болгаш делегейде билдингир эртемден. Ол башкының удуртулгазы-биле ол бүгү ажыл эгелээн турган ынчан. Салым-чолум аайы-биле аас-кежик болуп, ол 93 чылда маңаа өөренип турар үемде башкым Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн ынаар өөренип чоруур сен бе деп саналдаарга, чорупкан мен. Оон аңаа баргаштың мен университеттиң улуг башкылары Майя Ивановна Черемисина, Наталья Николаевна Широбокова, Ираида Яковлевна Селютина, Людмила Алексеевна Шамина дээн ышкаш ындыг түрк дылдар талазы-биле улуг специалистерниң чанынга өөренир аас-кежиктиг болган мен. Бир дугаар курстан эгелээш-ле шинчилел темазын башкылар айтып каар боор. Ол бир дугаар курстан эгелээш-ле тыва дылдың, бистиң ол өөренип келген уругларның аразында тывалар, алтайлар, хакастар база турган. Ынчап кээрге ол ажыл болза тускай угланыышкынны чоруттунуп турар болганда, кижи бүрүзүн хуваап каар. Эгезинден-не бо студенти мындыг башкы-биле ажылдаар, бо студенти мындыг башкы-биле ажылдаар дээштиң. Мен Наталья Николаевна Широбокова дээрге Россияда болгаштың делегейде билдингир эртемден. Якут дылдың болгаштың Сибирьниң түрк дылдарының төөгүзүнүң талазы-биле, грамматиказының талазы-биле делгем билиглиг, улуг шинчилелдерни кылып чоруп турган ындыг эртемденге таварышкан мен. Ынчангаштың ол 93 чылдан эгелээштиң бо хүннерге чедир башкым-биле кады тыва дылдың системазының дугайында, грамматиктиг системазының дугайында шинчилелдерни кылып чоруткан бис. Башкывыс турган болза, 19 чылдың 11 айда башкывыс бистен чарлып чоруткан, башкывыс турган болза, бо чылын январьда 1 айда 75 харлаар турган-дыр ийин. Ол дээрге чүгле ындыг эртемден эвес, эң-не кижизиг, угаанныг, дузааргак, ындыг, эң-не ындыг ак сеткилдиг, өөренип турар студентилерге бодунуң ажы-төлү ышкаш хамаарылгалыг. Ындыг кайгамчыктыг кижи чораан, ынчангаштың башкымның овур-хевири кезээде мээң чүрээмде шыгжап чоруур мен. Ынчангаштың мени эртем чугулаан, ажыл-агыйымны тодарадып берген башкыларым Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн, ол мени мынаар Новосибирскиже чорутпаан болза, мээң амыдыралым дыка кандыг болур турган. Башкыларым Наталья Николаевна Широбокова, Майя Ивановна Черемисина дээн ышкаш, ол улуг башкыларның ачызында бо хүннерде тыва дыл талазы-биле ажылдаар, ооң утказын тодарадып, шинчилеп, тыва дылдың эгээртинмес байлак ындыг иштин, иштики тургузуун, утказын ынчаар өөренир, ону сонуургап келген уругларга ону дамчыдар аргалыг университетте ажылдап чоруур мен. Ындыг-дыр. Кончуг чугааңарның үлегер-домаан болгаш угаан-бодал, сагыш-сеткилин чугаалап турар болза, силерни өөредип каан башкыңар шак ол болуп турар шээй. Ийе. Ынчангаш ам харын амыдырал-чуртталгада кижини черле башкарып билип чоруур, башкарар кижиниң бирээзи, кижиниң чүгле ада-иези база эвес, кижиниң башкызы болур. Ынчанганда чүгле силерниң сагыш-бодалыңар, силерниң күзел-сорууңар, ажыл-агыйыңар-ла силерниң ол башкыларыңар, силерни өөредип каан башкыңар ышкаш шала ол хире бедик деңне чадага келзин деп күзеп артып-тыр мен. Оон мындыг айтырыг бар, ийи дугаарында. Ам бистиң ам интернет четкилеринде билир-ле болгай бис, янзы-бүрү кандыг дылдар чок деп бодаар бис ам. Ылаңгыя интернет четкилеринде бис яап-ла орус дылда сөстер бижииривиске, яап-ла ындыг янзы-бүрү медээлерни тып алыр-ла болгай бис. Мындыг айтырыг бар. Тыва дылдың электроннуг корпузу дээрге чогум чүү чүвел ол? Ону канчаар билип алыр болза эки? Бис бөдүүн чон ону орта билбес-ле болгай бис. Утказын биске тайылбырлап бээр силер бе? Тыва чонга ооң салдары бар бе? Ажыы бар бе? Ол тыва электронный деп чүвелерге кандыгыл, тайылбырлап берип көөр силер бе? Тыва электроннуг корпус амгы үеде бистиң өөредилге эртем төвүнүң, тюркологияның кылып чоруп турар кол ажылдарының бирээзи болуп турар. Ол ажылды мен маңаа 91, 92 чылдарда Тывага өөренип турар үемде башкывыс Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн ынчан-на чугаалап эгелей берген турган. Ол 90 чылдар дээрге ындыг үелер болгай, компьютер чаа-ла тыптып кээп, бистиң амыдыралывысче кирип кээп турар үеде, бис компьютер-даа тудуп көрүп көрбээн ындыг студентилерге башкы чугаалап турган. Ынчан ындыг программаларны тыва дыл талазы-биле, шупту тыва дылда бар сөзүглелдерни компьютерже киирипкештиң, биске херек сөзүглелдерни, херек домактарны ол сөзүглелдерден уштуп алыр, дыка дүрген ооң-биле ажылдап болур арга туруп болур. Ынчангаштың тыва дылда сөзүглелдерни бо ынчан болза лексикон деп турар ындыг программа турган. Ол программаже киирер талазы-биле мындыг ажылдарны кылып болур деп, ынчан Орлан Базырович ректорувус ол турган, ол башкы информатика башкызы турган болгаштың, ол угланыышкын солун турган ол башкыга. Ынчангаштың бистерге баштай компьютерге тыва дылда сөзүглелдерни аңаа киир парладып, хол-биле киир парладып эгелей берген турган. Ооң соонда Новосибирскиге чорупкан соомда, ол үеде ол ажыл база харын эвээш, биче харын башкы, ол Мира Викторовнаның башкарылгазы-биле чоруттунуп турган, ынчалза-даа сөөлгү үеде, 2009 чылда эртем-өөредилге төвү, тюркология тургустунган соонда, бо талазы-биле ажылдар дыка дүрген чоруп эгелээн. Бис, ажылчын бөлүк, Россияның грантларын, эртем грантларын ойнадып алгаштың проектилер, электронный корпус кылыр проектини ойнадып алгаштың, бир дугаарында студентилерни ол ажылга хаара тудуп, аспирантыларны ол ажылга хаара тудуп, уруглар шупту ол тыва дылда бар сөзүглелдерни электроннуг курлавыр кылыр киир парлап турган-дыр ийин. Парлап турган. Ийе, биске чамдык чогаалчылар база боттарының чогаалдарын эккеп берип турган-дыр электроннуг хевирде. Оон бээр үш-даа грантты ойнаткан бис ол талазы-биле. Ынчангаштың ол ажылдың ачызында ам электронный корпус деп дем сайт база тургузуп алган бис. Кол берге дээшкин ам бистерниң тургузуп алган ол 400 ажыг сөзүглел, тыва дылда 400 ажыг, ой, сөзүглел деп, номнар кирген. Ынчап кээрге ол талазы-биле ол шинчилээр ажылдар чорударда, бистер ам ол ук сөзүглелдерден чижектер уштур-ла болгай бис. Ындыг өөредилге номнар тургузуп тургаш, мергежилгелер тургузуп тургаштың, биске херек чогуур дем мергежилгелер кылырда херек сөстер, херек домактарны шилип ап, ону ол электроннуг бүгү курлавырдан уштуп алыр ындыг программаны амдыызында тыва дылда тускай тургузуп шыдаваан бис аан. Ам-даа ажылдар чоруттунуп турар. Ынчалза-даа АнКоНГ деп турар делегейде билдингир ындыг электроннуг программа бар, ону чогум тыва дылга таарыштыр эвес, делегейниң өске дылдарынга таарыштыр тургузупкан, ынчаш кириллица-биле база ажылдап болур аан. Ол АнКоНГ деп программаны ажыглавышаан, ол бар курлавырдан, сөзүглелдерден биске херек чижектерни, домактарны шилип ап, уштуп ап, ону ажылдап эгелей берген бис. Чогум ажыл чоруттунуп турар. Чоруттунуп турар, ийе. Ол ажыл чоокта чаа эгелээн, ындыг болуп турар бе? 2009 чылда-даа эгелээн, 10 чыл болуп турар, ындыг болза. Оон мындыг айтырыг бар ийин. Амгы үеде тыва дылдың байдалы кандыг деп бодаар силер? Аныяк өскеннер бар дижик че, ылаңгыя бистиң чаш ажы-төлдеривис бар-ла болгай. Даштыгаа, кудумчуга олурарынга бо бистиң чаш ажы-төлүвүс шупту орус дылга чугааланып турар апарган. Чугаа-домаан дыңнап орарга, дылывысты эки камгалап, шээжилеп, дылывысты камгалаар деп бодаар болзувусса, чүнү кылза эки деп бодаар силер? Тыва дыл чогум амгы үеде өске дылдар-биле деңнээрге, тыва дылдың ажыглаттынып турары ниитилелде чогум чүгээр байдалда деп база бодап болур бис аан. Чамдыкта ынча дээр. Ынчалза-даа ЮНЕСКО-нуң санап турары-биле алырга, Генеральная ассамблея ЮНЕСКО-нуң тодаратканының аайы-биле тыва дыл айыыл кырында дылдарның бирээзи болуп турар. Ол дээрге ону канчаар тодарадып турар дээрге, аныяк өскенниң ук дылда кайы хире чугаалап турарын болгаштың ук дылдың ниитилелде хүлээлгелерин канчаар күүсеттинип, кайы амыдыралдың кайы талазында ажыглаттынып турарын барымдаалап, дылдарны мындыг бөлүктерге чарып турар дийин. Ынчангаштың тыва дыл база бир эвес бо хүннерде кичээнгейге ап, тыва дылдың камгалап, кадагалап алырының талазы-биле ажылдарын чорудуп, аныяк өскенге ону дамчыдып бээриниң талазы-биле медерелдиг болгаштың дем сорулгалыг ажылдавас, ниитилел бүрүнү-биле ада-иелер, башкылар болгаштың эрге-чагырга органнары, эртемденнер демниг, демниг ажылдаар. Демниг, ийе, тускай системалыг, бодамчалыг шинчилелдерин баштай чорудуп алгаштың ажылдаар болза, ынчан бо байдалды экижидип болгаштың, дараазында тыва дылдың сайзыралы чедимчелиг болур, сайзыралдыг болур болгаш амыдыралдың бүгү талазында ажыглалдыг болурун чедип ап болур бис. Амгы үеде эң-не улуг айтырыг хоорайда тыва чоннуң хоорайда чурттап чоруур саны көвей болган соонда, аныяк өскен школаларга баргаштың, орус дылче шилчип, колдуунда орус класстарга өөренип турар болуп турар. Тыва дыл шынында болза кижизидилгениң, өөредилгениң база дыл болур ужурлуг. Бирги базынгы. Ийе, кижизидилгениң, ол дээрге өг-бүлениң болгаштың уруглар садтарында кижизидилге база тыва дыл кырында чоруттунар турар ужурлуг. Өөредилге дээрге тыва дылды өөренирде аңгы тускай дисциплина, предмет кылдыр өөренип болур школага. Предмет кылдыр амгы үеде бис ону көрүп турар бис, школада тыва чогаал, тыва дыл аңгы предмет болуп турар. А өөредилге дылы дээр болза, тыва дыл кырынга хүрээлел, математика болгаш өске-даа эртемнер тыва дылга өөренир ужурлуг. Мен ам сактыр мен, ол база ам мен ам 80 чылдарда школага өөренип турган болзумза, математика, алгебра, төөгү-даа эртеми болгаштың янзы-бүрү биология, химияны биске тыва дылга өөредип турган болгай. Мен ол кончуг эки билир мен. Амгы үезинде талазында шак ындыг ажыл чоруттунмайн турар бе? Амгы 2018 чылдан эгелээштиң бистиң Тывада национал школа мырай ажылдавайн турар деп болур. 2018 чылдан эгелээштиң эге школаларда шупту чүгле үжүглелден, тыва дылдан аңгыда, дем номчулга кичээлинден аңгыда шупту эртемнерни орус дылда башкылап турар апарган. Тыва дыл даштыкы дыл ышкаш кирип бар чыдар. Ийе. Ол кончуг. Ынчангаштың ону ам соксадыр болза эки. Ийе, ийе. Ону болза бо ниити өөредилге министерстволарының база улуг ажылы ужурлуг. Ийе, ындыг-дыр. Ындыг болза бо Ынчан болза, немептен, ынчан болза бир эвес тыва дыл кырында өске эртемнерни башкылап эгелээр болза, ынчан тыва дылдың терминологиязы сайзырап эгелээр аан. Ынчап бир терминология дээрге ол дыка чугула эртем, эртем дылы, тыва дыл эртем дылы кылдыр сайзырай бээр болуп турар. Ынчангаштың тыва дылдың албан херек стили база сайзыраар ужурлуг. Ол эң-не улуг база бир айтырыгларның бирээзи. Документ саавыр тыва дыл кырынга, пресса болгаштың парлалга болгаштың телевидение тыва дыл кырынга чоруттунуп турар. Ындыг бүрүн тыва дыл бодунуң ниитилел хүлээлгелерин күүседип турар болза, ынчан тыва дылдың сайзыралы болдунар. Оон мындыг бар, хоойлу-дүрүм бар күрүнеде болза, тыва дылывысты камгалаалыңар, ону сайзырадыылыңар деп кыйгырыглар бар-ла болгай, эңдерик-ле болгай. Аңгы күрүне программалар, ындыг программалар бар бе? Күрүне 21, 24 чылдарда тыва дылдың сайзыралының талазы-биле күрүне программазы бар. Ону ажылдап кылган. Ол программаны ажылдап, бистиң Тываның чазаа ажылдап кылган-дыр ийин. Ынчалза-даа ында мээң көөрүмге, ону ажылдап кылырының мурнунда ниити ындыг эртемденнер болгаш тыва талазы-биле ажылдап чоруур, тыва культура талазы-биле ажылдап чоруур улуска шуптузун чыып алгаштың, аңаа ниити хуралдааштың, системниг дем ажылдаарының дугайында ындыг өзээн салып аар турган. Ам ынчангаштың амгы үеде ол программа бар-даа болза, ындыг өзек салдынмаанындан аңгы-аңгы, база чүк быдаргай мындыг болуп турар. Аңгы-аңгы болуп турар. Ийе. Ийе. Оон мындыг айтырыг бар. Даштыкы күрүнелерде болза, Моолда, Кыдатта тыва дылдың байдалы кандыг ирги деп мындыг айтырыг бар. Оон Тываның күрүне университединде силерниң удуртуп башкарыптар эртем-ниити өөредилге төвү профессор Мира Викторовна Бавуу-Сюрюн бар-ла, силерниң чугаалааныңар-ла, ийе. Ооң удуртукчузу ам Сеңгел школазында тыва дылга янзы-бүрү номнарны үндүрген-не болгай. Тыва дылдың байдалы шак ол аймакта кандыг болуп турарыл? Тыва дылдың Сеңгел школазында Моолдуң чазаа чаңгыс дем сумуда тыва дылды башкылазын дээштиң. Тускай номнарны белеткеп кылган, тускай шинчилелдерни база чорударын деткээн. Ол талазы-биле бистиң университеттиң башкылары база чаңгыс эвес Сеңгелче үнүүшкүннерни кылып, ол дыл дугайында медээни чыып, шинчилелдерин чоруткан. Мира Викторовна Бавуу-Сюрюннүң дем башкарып турган эртем ажылдары амгы үеде кандидат диссертациялары кылдыр ындыг деңнелге чедир шинчилеттинген. Хийс Гансух, Бадарч Байырсайхан Сеңгел дем диалектизин шинчилээн. Ынчангаштың бо эге школада, Сеңгелдиң эге школазында башкылаашкын чоруттунуп турар. Бо ажылда база бистиң башкыларывыс киришкен болуп турар. Ындыг болза, Сеңгел тываларында байдал бистиң бо Тыва Республиканың байдалдарында ылгалы бар болуп турар бе? Ылгалы. Ийе, чүге дизе Сеңгел школазында өөредилге системазы мынчаар тургустунган болуп турар. Бирги класстан эгелээштиң эге школаны дооскуже чүгле тыва дыл кырынга эртемнер чоруттунар. Чоорту 3 класс, 4 класска чедир моол дылды киирип, чоорту кииргештиң, оон дараазында ийиги чадада ортумак дем класстарга моол дылды колдадыпкаштың, тыва дыл-биле деңнептер. Баштай тыва дылдың дем шактары көвей турар, ооң соонда моол дылдың шактарын чоорту кииргештиң. Ынчаптарга уруглар тыва дыл кырында хөлчок эки чугаазы тып-тып, ийе, сөзү сайзыраңгай болур чүве. Ол тыва дылын утпас, ону эки, дем тыва дыл кырында билиглерин чедип аарда база дыка эки болуп турар. Ынчап кээрге бо эртемденнерниң ол талазы-биле шинчилээн ёзугаар бо сөөлгү үеде ол эксперимент ажыл шей база даан. Бистиң талавыстан эксперимент деп, харын барып шинчилеп көрүп, ону хайгаарап көргенниң түңнелинде Сеңгелдиң өөреникчилери чүгле тыва дылда эвес, а өске математика эртеминде база билиглери дыка шыырак болган. Өске эртемнерде база ол шиңгээдип ап турары тыва дыл дамчыштыр шиңгээдирге ол чедимчелиг болуп турар. Чедимчелиг болуп турар. Сайзыралы шыырак болуп турар шей. Шыырак болуп турар. Ындыг болза, харын ам күзел-бодалым база ынчаар-ла, биске база ынчаар сайзырал-ла келир-ле болза, улам эки-ле ыйнаан, ынчалза-даа база бис ам улуг күрүнеге база чагыртып чоруур улустарның бирээзи-ле болгай бис, ынчангаштың ам тыва дылывысты утпас дизе-ле, ам кижиниң бодундан хамааржыр шей. Ам мынчаар чурттаар апаар шей. Чүге дээрге мен ам кончуг эки билип тур мен, бодум мен ам театрның уран чүүлүнде ажылдап чоруур, хоойлу-дүрүмге база чагыртып чоруур база тыва кижи-дир мен, дөмей-ле Россияга хамааржыр. Ынчанганда ам тыва дылывысты черле утпайн, эки сайзырап чоруур кижиниң өскен ажы-төлүнден эгелээштиң, ада-иелеринден чүгле даяныр болза, мен ам бодаарымга, оон өске арга чок ышкажыл деп бодаар-дыр мен. Силер оңаа чөпшээрежир силер бе, кандыг силер? Ийе. Тыва дылды колдуунда шилип ап турар ада-иелер, тыва дылды өөредилге, ол школа уругларны чорудуп тургаштың, орус класстарын шилип ап турар ада-иелер ол тыва дылдың бистиң амыдыралывыста, ана бо тыва кижи болуп чоруурувуста кайы хире үнелиг болуп турарын билбейн турар. Ынчап кээрге ада-иелер-биле школа башкылары, өөредилге черлери черле ада-иелер-биле бир дугаар ажылды чорудар болза эки деп бодаар мен. Ынчап кээрге ада-иелер ону чугаалап, дем тыва дыл кырында өөредилге чугула-дыр деп билиптер болза, ынчан уругларын орус класстарже чорутпайн баар. Ынчап кээрге ол, чүге дизе ол тыва дыл дээрге бистиң амыдыралывыстың дөзү болуп турар. Төөгүвүстүң, культуравыстың дөзү болуп турар. Ол бир эвес ол тыва дылды өөренмес, уттуптар, ооң кырынга чугаалавас болза, тыва культура болгаштың төөгү талазы-биле ол уругнуң улаштыр амыдырары, сайзыраары, бодун бо делегейде кижи болуп канчаар медереп чорууру дыка ындыг нарын айтырыгларга чедирип кээп болур сөөлүнде аан. Ынчап кээрге бо ада-ие кижи бүрүзүнүң тыва кижи болган соонда хүлээлгези ол ышкажыл. Бүдүн ниитилел мурнунда хүлээлгези бодунуң ажы-төлүнге дылын, культуразын дамчыдып бээр деп. Ындыг. Силер ам үш ажы-төлдүң авазы-ла болгай силер. Ийе. Ам мындыг амы-хууда айтырыым бар. Өөңер ээзи бо амгы үеде чүнү кылып, кандыг ажылда ажылдап турар ийик, чажырбас болза, чугаалап берип көрүңерем. Мен, ийе, үш уруглуг мен. Өөм ээзи Аян Көшкенович Сотпа амгы үеде чазакта ажылдап турар. Уругларым улуу Абаканның, Хакасияның университедин дооскаштың, бо чылын бакалавриатты дооскаштың, мында чедип келген, Тываның университединиң магистратуразынче даштыкы дылдар талазы-биле улаштыр өөренир кылдыр ында экзамен дужаагаштың, харын чедиишкинниг дужааган, ынчангаштың ынаар кирип алган болуп турар. Оглум Болат Тыва республиканың лицейиниң өөреникчизи, чедиги класска баар, уруум ам беш класска баар болуп турар. Ийе, харын ам бистиң бо дамчыдылгавыс, чон аразында кижизидилге дамчыдылгавыс ам база үе-шакты ындыг улус бис, база доозар үе чоокшулап келди, чонум. Эң-не сөөлгү айтырыым бар. Чаш-Ооловна. Бистиң тыва, ие тыва черивиске, чуртувуска, ада-дээривис, ажы-төлүвүс, алган эживис, кырган-ава, эне дээш, кырган-ачай дээш кымны чок дээр бис, төөгүлер. Бот-боттары шак ол каш-ла тыва, боттарывыс демниг, бот-боттарывысты адааргавайн, бот-боттарывысты демниг, шыырак кылдыр, бодалдыг, серемчилелдиг амыдырап, бо берге үеде чурттаар деп бодаар болза, чүү чүве херегил? Канчалдыр бот-боттарывысты кижизидер болза экил? Берге үеде бот-боттарывыска деткимче херек бир дугаарында. Бот-боттарывыс бодажыр, бот-боттарывыстың хумагалыг хамаарылгавыс эң чугула. Чанывыста кижилерге дузалажырын, черле шаавыс-биле дузалажып, бүгү талазы-биле ана деткип, хөңнүн чазап, херек болза материалдыг-даа дузаны чедирип болур кижилер чедирип, харын бот-боттарывыска черле кичээнгейлиг болуп чоруур болзувусса эки деп бодаар мен. Четтирдим, Чаш-Ооловна, харыылааныңар дээш. Тыва кижиниң сагыш-сеткилинде, тыва кижиниң угаанында изиг-хан чип олургаш, орус дыл-биле чугаалашпайн, изиг-хан чип олургаш, тыва дылывыс-биле чугаалажып көрээлиңер дээн чижекти мен өжегерээн бөгүн сени чалап алганымга улуу четтирдим, көрүңерем, чедип келгениңер дээш. Тыва чонум, бөгүн тыва дылывыс дугайында дамчыдылгавысты доозуп тур бис. Чүге дизе бээр чалап алган аалчым Чаш-Ооловна дээрге тыва эртем, дыл, домак сайзыралы талазы-биле ажылды ам-даа улаштыр кылып чоруур кижи, ам-даа улаштыр чедиишкиннерни күзеп арттым. Неделяның эге хүнүнге чедир база катап байырлыг, менди-чаагай, эргим көрүкчүлер.